Okey, jom kita baca soalan sekarang. Diberi fx bersamaan dengan x tolak 1 bahagi 2 tolak set 3x tambah 1. Cari had nilai fx apabila x menghampiri 1. Okey, ini adalah keseluruhan soalan nombor 4. Tanpa membuang masa, jom kita selesaikan soalan had ini. Okey, soalan ni agak istimewa sebab soalan ni dia ada set untuk mencari had. Okey, kalau ada set ni dia agak mengelirukan, tapi dia kalau kita ikut jalan kira yang betul, kita boleh selesaikan soalan ini. Okey. So, jom kita mula dia punya jalan kira. Okey. Kita mulakan dengan had x menghampiri 1. Okey, dengan persamaan x tolak 1 bahagi dengan 2 tolak dengan set 3x tambah dengan 1. Okey. Biasanya pelajar apa yang dia akan buat? Okay, sebaik saja dia akan tengok nilai had ni, dia akan terus gantikan nilai x bersamaan dengan 1 dalam persamaan. Tapi anda kena cek dulu apabila nilai penyebut anda tidak boleh menjadi kosong. Kalau nilai penyebut anda menjadi kosong, dia akan jadi tiada penyelesaian. Okay? Atau dalam kalkulator dia akan keluar max error. Okay? So, sebagai contoh, kita gantikan x bersama dengan 1. Okay, dengan andaian anda nak selesaikan serta-merta. Okay. So, dari sini 3 darab 1, kita akan dapat 3. Okay, 3 tambah 1, kita dapat 4. Okay. Punca kuasa 4, punca kuasa 2, 4 atau set 4, kita dapat 2. Okay, 2 tolak 2, kita dapat penyebut kita kosong. Okay, kalau penyebut kita kosong, kita tak akan dapat penyelesaian. Okay, kita tengok pembilang sekarang. Pembilang kita 1 tolak dengan 1. Dia pun akan jadi kosong. Jadi kosong bahagi dengan kosong, memang tak ada penyelesaian, tak ada jawapan. Okey. Dari sini apa kita nak buat? Kita kena darab dengan conjugate set ini. Okey, conjugate ni maksudnya untuk soalan ni, katakan kita ada 2 tolak dengan set 3x tambah 1. Conjugate set ni akan menjadi 2 tambah dengan set 3x tambah dengan 1. Okey. Tujuan kita nak darab set ini adalah kita nak memastikan kita nak buang dia punya set. Okey, terutamanya untuk persamaan yang mempunyai pecahan. Kita tak nak ada set dalam penyebut kita. Okey. So dari sini kita darab dengan conjugate. Okey, 2 tambah dengan set 3x tambah dengan 1. Okey, tutup kurungan. Okey, kita teruskan. Okay, kalau kita darab dengan penyebut, okay, sama juga kita kena darab nilai ni untuk pembilang juga. Okay, 2 tambah dengan set 3x tambah dengan 1 tutup kurungan. Okay. Seterusnya. Okay, had x bersamaan dengan 1. Okay. Untuk pembilang ni kita tak akan kembangkan lagi. Kita akan kekalkan pernyataan seperti mana yang ada dalam jalan kira ini. So, x tolak 1 darab dengan 2 tambah dengan set 3x tambah dengan 1. Okay, sebab kenapa kita tak nak kembangkan? Kalau ada senario yang di mana kita nak faktorkan lagi, so kita kena biarkan satu persamaan. So, kita asingkan x tolak 1 dengan 2 tambah dengan punca kuasa 2, 3x tambah 1. Okay, bahagikan dengan okey, tapi untuk penyebut ini kita akan kembangkan menggunakan pernyataan sebegini. Okey. Kalau anda tak ingat, masih kita gunakan A tolak B darab dengan A tambah B, kita akan dapat persamaan A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Okey, yang ini yang kita akan guna pakai untuk selesaikan penyebut kita. Okey, kita nak kembangkan nilai penyebut kita. Okay, so 2 tolak dengan set 3x tambah 1 darab dengan 2 tambah dengan set 3x tambah 1. Okay, apabila kita darab, kita akan dapat 4. Okay, kita ikut A square tolak B square. Okay, persamaan ini, persamaan algebra ini. Okay, kalau tak ingat, okay, tolong ingatkan balik. Okay, ini akan sebagai, ini boleh jadi sebagai ulang kaji anda. Okay, jadi dari sini 4 tolak dengan 3x tambah dengan 1 tutup kurungan. Okey. Dari sini, okey, kita teruskan. Okey. So, kita copy. Kita paste kat sini.
Okay, dari sini bersamaan had apabila X bersamaan dengan X menghampiri 1. Okay, nilai penyebut kita kembangkan. Kita akan dapat 4 tolak dengan 3X tolak dengan 1. Okay, dari sini kita sambung jalan kira kita. Okay, dari sini saya rasa saya just copy paste saja. Okay. Okay, kita mulakan dengan penyebut dulu. Okay, dari sini negatif 3X. Okay, 4 tolak 1 kita akan dapat positif 3. Okay. Nilai, pembilang ini kita tak tempangkan lagi. Okay, sekarang kita cuba gantikan nilai X ni dalam persamaan ini. Okay, kita mulakan dengan penyebut. Okay, negatif 3. Okay, kita darab dengan 1. Kita dapat negatif 3. Tambah dengan 3. Kita dapat kosong balik. Okay, nilai penyebut kita masih lagi kosong. Okay, masalah juga. Jadi dari sini apa kita nak buat? Okay, masih ingat tak kita ada X tolak 1 dekat pembilang kita. Okay, X tolak 1 inilah yang akan bantukan kita untuk permudahkan lagi persamaan ini. So, kita nak pastikan X tolak 1 ni dimudahkan habis untuk penyebut ini. So, bagi memastikan kita nak mudahkan X tolak 1. Okay, kita teruskan jalan kira. Okay, copy paste kat sini. Okay, kita faktorkan negatif 3 untuk penyebut. Okay, dia akan jadi X tolak dengan 1. Okay, untuk langkah seterusnya X tolak 1 dengan X tolak 1 kita boleh permudahkan. Dapat 1, kita boleh masukkan, kita dapat 1. Kita masukkan dekat pembilang dan juga penyebut. Okey, jadi kita tinggallah 2 tambah dengan set 3X tambah 1 bagi dengan negatif 3. Okey, dari sini kita teruskan. Okey, had X menghampiri 1. Okey, 2 tambah dengan set 3X tambah 1 bahagi dengan negatif 3. Okey, dari sini kalau anda perhatikan penyebut anda dah sudah menjadi satu nilai integer. Okey, dari sini kita akan ada penyelesaiannya. Okey, kita boleh gantikan had X menghampiri 1 dalam persamaan ini. Okey, dari sini 2 tambah dengan set 3 darab dengan 1 tambah dengan 1 bahagi dengan negatif 3. Okey, kita selesaikan. So, 3 darab dengan 1 kita dapat 3. 3 tambah 1 kita dapat 4. Set 4 kita dapat 2. 2 tambah dengan 2 kita dapat 4. 4 bahagi dengan negatif 3 kita dapat jawapan negatif 4/3. Okey, ini adalah jawapan dia. Okey. Okay, let me read the question now. Given fx equals to x minus 1 divided with 2 minus set 3x plus 1, find the limit of fx when x approaching 1. So this is the oral question. So without further ado, let us begin our discussion for this limit question. Okay, so this limit question is considered a bit special because we are now involving the usage of sets. Okay, sets can be a bit complicated, but if you follow the proper steps, I'm sure you can able to solve this. Okay, let us begin our discussion. Okay, so let me write the working here. Okay, given that limit x approaching 1 with x minus 1 divide with 2 minus set 3x plus 1. Okay, so for the next step, what the students will usually think is, okay, the moment we have limit x equals to 1, so we will straight away substitute. Okay, and they'll assume that they will get the answer immediately.
So we will just follow that narrative. Okay, so let's say we assume that we substitute x equals to 1 straight away into the equation. So we start with the denominator because denominator is very crucial. So 3 times with 1 we get is 3. 3 plus with 1 we get is 4. So set 4 is 2. Literally 2 minus 2 we get is 0. Our denominator automatically becomes 0. And our numerator also same. So 1 minus 1 becomes 0. So there will be a scenario where 0 divided with 0 will occur. So we don't want this to happen. Especially the denominator becoming 0. Okay. If your denominator becomes 0, it will become undefined. Or in calculator, it will pop up as maths error. Okay. So how to prevent this? So one of the way that we are going to do in our working is by times with the conjugate. So in this case, our conjugate will be 2 plus sed 3x plus 1 for this particular equation. So we times with the sed 2 plus with sed 3x plus with 1 close bracket. So for the denominator, we times 2 plus sed 3x plus 1. So we times the same thing as for the numerator as well. So 2 plus with sed 3x plus 1 close bracket. Okay. So let us continue our working. So limit x approaching 1. So for the numerator, what you're going to do is we're not going to expand the bracket straight away, just in case if we got any more expression to factor out throughout the working. So we're just going to keep as it is. So x minus 1 times with 2 plus with sed 3x plus with 1 close bracket. However, for the denominator, so we're going to factor out. So how are we going to factor out? So let me just write the caption over here. So given that a minus b times with a plus b, so what we get? A square minus with b square. Okay, still remember? Okay, so if you don't remember, you can remember this a basic expression which we learned in algebra. So this is the one that we're going to apply in our denominator over here. So 2 minus sed 3x plus 1 times with 2 plus with sed 3x plus 1. So we need to express as in a square minus b square. So in this case, it will be, okay, 2 times 2 we get is 4. Okay, and then minus with 3x plus with 1 close bracket. Okay, so from here, okay, let us continue. Limit x approaching 1. Okay, so what you're going to do is, so we're just going to copy this. Okay, so from here, for our next step, so we're going to solve the denominator. So which in this case will be 4 minus 3x minus with 1. Okay, so from here, let us continue our working to the next step. Okay, I'll just copy this. Okay, so from here, you will get the expression as negative 3x minus with 3 plus with 3, sorry. So it should be negative 3x plus with 3, because 4 minus 1 you get is 3. So negative 3x plus with 3. Okay, wait, it should be 1 over here, 1 over here. So from here, check again whether we can substitute the limit or not. So negative 3 times with 1 we get is negative 3. So negative 3 plus with 3, we still get our denominator 0. So still problem.
So what we're going to do now is, so we're going to factor out the denominator according to the numerator factor over here. So remember that we already have x minus 1, and remember, and do take note that 3x, negative 3x plus 3, so we can factor it out as x minus 1. Okay, how are we going to do that? So let me show it to you, the working. Okay, let me just copy paste. So from here we factor out x minus 1. Okay, close bracket. Okay, so once we factor out the x minus 1, so we left with negative 3. So negative 3 we factor out, so we left with x minus 1. So the x minus 1 and x minus 1, we can cancel them out. So you left with 1 and 1. Okay. So from here, let us continue. So your new expression will be, okay, let me just copy and paste it over here. So it will be negative 3, okay, 2 plus with third 3x plus with 1 divided with negative 3. Okay, so now you have your denominator as a single digit or integer, which is negative 3. Okay, now we can proceed to substitute our limit. Okay, so from here, okay, let us substitute our limit into the equation. So 2 plus with 3 times with 1 plus with 1 third divide with negative 3. Okay, so let us do the solving. So 3 times 1 we get is 3. So 3 plus 1 is 4. Third 4 is actually 2. So 2 plus with 2 we get is 4. And 4 divided with negative 3. So our answer for this question will be negative 4 over 3. So this is your answer. Okay.